Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añár adoror fuañijja ókkol? Acá gorír onora beggún gom asó. Toi friends, aijjar video mazé añára cíkiyum de Ok, tuñí zodi tuáñr channel olla ya tuáñr video olla zodi éilla intro zodi tuñí banaitó sailé, toi aijjar video wa tuáñlla. Toi intro banaité añára zodi añárar channel olla ya añára zenne video banaiyum, ibálla zodi añára intro banaité, toi añára tin sair dhoilla gorí añára intro banai fari. Dóro, añára zodi añárar zenne KineMaster asé, ibáttu sailé añára banai fari ekkán añárar video olla intro. Ya éilla bout website ókkol asé, inottú añára banai fari. Te aijja añára zenne banaiyum beci asanor sáte 2 minitor bútore añára ekkán intro banai felaiyum. Intro banai felaiyum, baade añárattu zeilla añárar KineMaster or mazé zeilla ham gorá fori, edún añárattu hosto gorá no foribo, bana añárar channel or nam gán diyum, ya añárar zenne channel logo asé ibá diyum, e duranco ham goríle añárar ekkán intro boniyóre ai zaiboi. Toi ennán goríbolla añárattu uggúa añárar device or mazé app download gorá foribo. Toi gura mikká uggúa app, ibáre tuñí zodi Play Store or mazé zaiyóre, yiántu zodi tuñí lekíle Intro Maker for YouTube Channel hoiyóre lekíle tuáñr muntu beci app ókkol ai zaiboi, zenne loiyóre intro bana. Toi ér bútore abar application inor bútore beggún same no. Inottú tuñí hodúnottu banai faribá, ar hodúnottu banai no faribá. Toi zenne óile añára banai fariyum, ibá honnúa hoilé yiántu onorare añí ibá dahái, yiántu zenne asé, yiántu onora dehór, ibá logo onora saiyóre lo, onora download gorí loiyó, ibá download goríba. Toi ibá download goríyóre añára asanor sáte añárar video olla ekkán intro banai fariyum. Toi ibá download gorí baade añára ibá mazé zaiyum, zenne añára intro banaibolla zenne añára app download goijjí, ibá mazé añára zaiyum. Toi ibá mazé zaile ekka gorí loading loibo, añárattu yiántu ekka gorí wait gorá foribo. Baade añárar muntu éilla gorí ai zaiboi, toi yiántu zodi e thaile añára yiántu skip gorí diyum. Then skip gorí dile añárar muntu éilla gorí ai zaiboi, toi yiántu onora dehór añárar muntu hodún intro ai giyói. Toi entu tuñí sailé tuáñttu zenne cúndor lage tuñí ibá banai faribá. Ede dehór hodún intro asé. Toi entu añí onorare uggúa banai dahái. Dóro añára ibá banaiyum. Toi ibá banaile añára ibár uttú sip diyum. Then sip dile añárar muntu diya thaile añára yiántu haçi di felaiyum. Toi onorar muntu éilla gorí ai zaiboi. Toi yiántu onora uggúa option dekíba, lamattú tap to edit the design. Toi zenne lamattú option asé, añára ibá mazé zaiyum. Then ibá mazé zaile añárar muntu éilla gorí ai giyói. Toi yiántu añára ki goríyum? Yiántu zenne logo asé, yiántu onora dehór. Toi yiántu añára sip diyum. Baade yiántu onora dekíba duwá option. Toi ottú zenne option asé, remove image hoiyóre asé de, añára ibá mazé sip diyum. Toi yar mazé zenne logo accíl, ennan haçi giyói. Toi ela sailé añára uggúa yar mazé ya añárar photo noile añárar zenne channel logo asé, ibá añára yar mazé add gorí fariyum. Toi yiántu add image asé de, yiántu añára sip diyum. Baade yiántu añára zodi sailé añárar photo add goittó sailé fariyum, ya añárar zenne channel logo asé, ibá add goittó sailé añára yiántu add gorí fariyum. Dóro yiántu añár channel logo zenne asé, ibá añí add gorílam. Then add goríle yar mazé onora dehór añárar channel logo zenne asé, ibá yar mazé ai giyói. Te ela lamattú onora ar uggúa option dehór, add text hoiyóre. Toi yiántu onora ki goríba, onora channel nam zennan asé ennan onora yiántu lekí diba. Then channel nam lekí diyóre, toi yiántu sailé tuñí zennan nam diyó, yiánor color, font tuñí yiántu bodoli di faribá beggúlun. Dóro añí eddúror mazé rakílam, kessú no bodolilam, tuñí zodi bodolito sailé yiántu tuñí beggún bodoli faribá. Then éilla gorí diyóre ela tuñí ki goríba, yiántu zenne uttú option dehór save hoiyóre, toi yiántu save or mazé sip diba. Toi save or mazé sip dile añárar muúntu endilla gorí aizaibo, yiántu onora dehór. Toi yiántu onora dekíba kessú option, toi yiántu uggwá zenna option asé, yiántu onora dehór SD video, 480p zenna asé, ibá onora select goríba. Then select goríle añárar ham ói giyói, ela enna zodi furai zaile goi añárar uggwá intro boniyóre aizaiboi. Te añára yiántu ekka gorí wait goríyum, enna fura fán. Ok, durancó ham, ela añárar uggwá intro boniyóre aigiyói. Ela zodi añára yiántu gallery mazé zaiyóre saileyó, añára intro zenna banaiyé enna aiccé né yiántu añára sai fariyum. Ok, añárar ekkán intro boniyóre aigiyói. Toi endilla goríyóre onora ekkán intro banai faribá. Toi yiántu arekkán hotá, honnán óile, ede zenna añára intro banaiyí de, ibár bútore zenna uggwá already background music táke, ibá zodi tuáñrttu fosón no lagile, tuñí ibáre nize uggwá tuáñr fosóndor background music add gorí faribá. Toi hoilla gorí goríba hoilé, yá dóro añára yiántu banai félai ibá. Ela añárattu de ibár background music bodoli ditam hoilé, añárar zenna KineMaster asé, ibár mazé añára zaiyum. Then ibár mazé zaiyóre yiántu zenna plus icon asé, ibár mazé zaiyum. Baade yiántu añára YouTube olla zenna select gorí zenna 16:9 asé, ibá select goríyum. Baade yiántu añára media mazé zaiyum. Baade añára zennán intro banaiyí ennanore yiántu añára select goríyum. Then select goríyóre ela yiántu añára ki goríyum? Añárar intro zennán banaiyí ennan yar mazé aigiyói, te añára banaiyí de layer ibár mazé añára sip diyum. Then sip diyóre yiántu zenna abasor icon asé, ibár mazé sip diyum. Sip diyóre ibár abas añára ebbare loi félaiyum, yiántu zero gorí diyum. Then zero gorí diyóre ela añára yiántu ibár mazé zodi añára ela gorí añára solailé ibár mazé abas nái. Te ela añára ki goríyum, añára uggwá nizor cúndor saiyóre añára uggwá background music add gorí fariyum añárar intro mazé. Te yiántu añára zodi audio zenna asé ibár mazé zaiyum, baade yiántu añára zenna music add goríyum añárar intro mazé, ibá añára yiántu select gorí diyum. Then select gorí diyóre yiántu añára export or mazé sip dile ibá yó añárar gallery mazé aizaiboi. Te acá gorí onora buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.